Ndikulandeni kwina kulikonse kumene mukuonera Haso Yanga. Lero tili malo odabwitsa kwambiri, malo amene kumachitika ntchito za fodya. Timakamba kuti program ya Haso Yanga inde timapita kwina kulikonse haso ina iliyonse imene anthu amapanga china chilichonse chimene chimabweretsera mchere pa tebulo. Kuti ana asamalire chimene amapanga ndi chani kuti ana asatupe. Ndeni makondokamba kuti nthawi zambiri Haso Yanga timacheza ndi anthu amene ntchito zawo ndi zodabwitsa kwambiri, ntchito zawo zochititsa chidwi. Ndi kuno kumene ndili kuno ndi ku auction floors imene ndanenera muja. Mutati muone malowa ndi malo akulu kwambiri zedi, ndipo ikakhala nthawi yogulitsa fodya kunoku kumakhala katundu osiyana-siyana, fodya osiyana-siyana, kumakhala anthu ambirimbiri pikilipikili kuyankhulaso zinthu zoyankhula zoti mukazimvetsetsa simunganene kuti ndi chani kwenikweni. Ndi zimene tikupanga tsiku la lero. Ndine Sungana Siliya, ndipo tikhale tikucheza ndi amodzi mwa anthu amene amagwira ntchito kuno ku Auction Holdings Limited. Ndikumva kuti kodi ntchito yawo kunoku ndi yotani, ndipo tsiku lawo likati layambika la ntchito limakhala motani, limatha motani. Khala ndi pomwepa. Ndikulandireni bwana. Ziko mwambe. Ziko. Tatifuza ndi kuyamba, dzina lanu ndi ndani? Ine dzina langa ndine Janoki Kamsinkhu. Ndi dzina langa ndito. Mr. Kamsinkhu. Chabwino. Ntchito imene imachitika kuno ndikuona bwalo lalikulu zedi, manambala, mundifotokozera bwinobwino ndi ntchito yanji? Ntchito imene imachitika kuno ndiye kugulitsa fodya. Fodya yese uja anthu amalima uja amabwera muno ndi amene magulitsa. Tikagulitsa apa ndi kuti basi ulendo kwa mabayazi amene agula aja ulendo naye apita. Kulibe so wina kumene timagulitsira fodya tikakamba za fodya ku Malawi kuno? Kulibe. Ndi kuno auction ndiye kumene timagulitsa fodya. Kulongwe kuno msika ndiye waukulu ndi umenewo. Chifukwa chani fodya sitigulitsa ngati imene timagulitsira zinazi kuti wokala yakuti? Tsono paja ndi mbewu yofunikira kwambiri imene dziko limadalira kwambiri. So boma adayika ndondomeko zake kuti fodya azigulitsidwa mmene timachitira kuno. Ndithu chifukwa ndi mbewu yofunikira kwambiri ku dziko la Malawi. Ntchito imeneyi ndikaona kutengera bwalo lino ikuoneka kuti ndi yayikulu zedi. Inu mu ntchito yogulitsa fodya mumagwira mu ntchito yanji? Ntchito imene ndimagwira ine ndiye kugulitsa fodya. Kugulitsa fodya ako? Chizungu amati auctioneer. Auctioneer. Auction ogulitsa fodya. Kugulitsa fodya paja ndimati auction. Auction tsopano. Ndibwera bwinobwino fa ntchito yanuyi ndiyo chititsa chidwi zedi. Inu ntchito imene mudayamba liti? Ntchito imeneyi ndidayamba sindayambira kugulitsa fodya. Koma ndayamba ndili 1996. 1996. Gwira ntchito zina pano kenaka nkundi kuchita apply kunoku. Zaka 28 zapitazo zimene mugulitsa fodya. Ndogulitsa fodya. Ndachitobwera kuno kudzamba tsopano atitenga kuno kubwera kuno dzamba tsopano ntchito yeniyeni yogulitsa fodyayo. Poyambapo yusiyana bwanji yogulitsa fodya yapo yambapo ndi yapano? Kuyamba ndimagwira yo kulisiviti kulandira fodya koma alembera kuti fodya wafika chanchani makilogramu ndi zina zotero. Ndacho kumene kujako 1996 kubwera kuno tsopano. Kamwana atuka 1996 panopa kaliso ndi mwana anzake fankazi aka 28 ndithu. Chabwino ndofuna ndimvetsetse. Lidali loto lanu kuti mdzagwire ntchito kuno ngati auctioneer kapena zidali motani? Ndipo chimenecho ndiye chidali kumtima kwanga chifukwa ndinkabwera sadayambe ntchito kuno ndi ku school ndinkabwera abatu amatoma atapitani kudali winaso anthu awadziwa amati takakumana ndikabwera timayima mmwambamo kumuonerera zimene zimachitika muno. Ndi koma amati amachita bwanji izi aona anthu akuyimba kuja akugulitsa ine tsiku linatudzata ndithu izi tadzachitako ndiye mwamwayi kudzapeza kuti andilemba ntchito ndakuti mwayi ndi omwewo basi ndi that was my dream ndithu kuti ineyo ndzachiteko zimene ndzapangeko dzagulitseko fodya. Dzagulitseko fodya amatani. Ndithu ntchito yanu anthu ambiri samayimvetsetsa. Chabwino. Kuti auctioneer amachita chani? Timangomva auctioneer ndi mmodzi mwa anthu amene amayankhula zinthu zosamveka. Ndiye ndikufunsani muyankhule kuti anthu tikhulupe fo mwina tatenga munthu olakwika pano. Ndikufunsani pamene paja mukamayankhula chimakhala chochitika ndi chani? Chimeneja ndi mafigara. Ndi mafigures ndithu. Kuti mafigures yo timachita mwachangu.
mafigures amatumba afoja kapena mitengo ya foja kapena kuchuluka kwa foja mafigure achana mimi manambala okay manambala ndithu 1 2 3 4 ndi amene aja ndithu mumakhala munena 1 2 3 amene aja timachita amene aja okay kungoona kuti timachita mwachangu chifukwa ngati foja amakhala wambiri ndiye tese kuti timayala mu 10,000 okay 10,000 bells amene timayala ndiye kuti mugulitse limodzi pamene pang'ono sizingagwire nchifukwa chake simmayankhula pang'ono chifukwa timachita zinthu mwachangu mutanthauza kuti mabelo amene amatha kukhala kuti mukugulitsa akwana mwina 10,000 yes 1 2 3 4 paka 10,000 okay pa tsiku ndiye mmakhala mwagulitsa mabelo angati pa tsiku mene timakhala kale amakhala osi 10,000 tigulitsa pa auction system koma chifukwa padadza sintha kuti pamakhala contract bells panopa timakhala gawana 5,000 kuso 5,000 lero timagulitsa ku auction mwina 5,000 pa tsiku mwina masinthako mwina 3,000 4,000 choncho makhala natsika ndi mene malinga ndi mene foja obwerera muzaka kuyambira 1996 tanduzani foja amene mwagulitsako kwambiri nthawi imodzi timagulitsa 15,000 1 2 3 4 mpaka 15,000 kuma fluky wadi wochita uja wa ochisa amakhala osiyana foja dem kamanena mafika wachikopa makhasi pompo komanso uyu wa fluky wadi ndamene timatani timagulitsa koma chifukwa datsintha chifukwa kuti nzuzu idatsegulidwa ndikuti idakhala ngati pati ina yapita kuti kunzuzu pachinkhoma yapitanso pachinkhoma ndidakhala kuti panopa tachita namba yabwino koma kale timagulitsa ndi 15,000 nde tiyelekeze pali foja osiyanasiyana manenerera mofanana kapena manenerera mofanana kuti anthu akhulupirire pano ndifuna mutipatse ka demonstration kachionetsero chabe kuti Mr. Kamsinkhuwa ndi omwe wada amene amachita ntchito yogulitsa foja tiyelekeze alipo mabelo ambirimbiri mumachita motani choyambirira ndimangofuna ndipereke kulu sizoti chimene timachita ndi kuphunzira kuwerengaso timayambanso kuwerenga 1 kufika pa 100 1 2 3 4 5 mpaka kufika 100 ndiye timadzaphunziranso choya pa 100 umatsika mpaka sobzafika pachani pa 1 ndiye kuti muyamba 199 98 97 96 95 mpaka ufika so pa 1 ndiye timafuna pamene pakhale kuti tazolowera kwambiri pazolowera kwambiri chifukwa timatenga mafigures amene ndiye mitengoyo imene ndiye mitengoyo imene timayenu machula ndiye timayikamo moti zoti zipangitse kuti tiuchita mwachangu timakhala ngati ulowetsa moti sinjiro koma ali mafigures omwewo ndikudziwa zoti mukumvetsera bwinobwino komanso mukuonera mwachidwi zedi zimene zikuchitika kuno ku Lilongwe Auction Holdings Limited ndi malo akulu kwambiri amandifotokozera kuti malowa ali ngati maground awiri kuwaphatikiza ndiye iwo atufuna ationetse kuti kodi ntchito yawoyi amachita motani akati akuchita ntchito yawo ndikhale ndikubwereranso pompano kumbukirani program yake ndi Haso Yanga kuonetsa ntchito zosiyanasiyana za anthu nkumayamikira amati kumayenda kumaona galo a michombo ndi zimene tikuona malo ano tikhalenso tikubwera posachedwapo tikulandirenso ni program ya Haso Yanga imene tili kuno ku Lilongwe Flows kumene amagulitsira kufoja ndi Bambo Kamsinkhu amene ndi auctioneer mu Chingerezi kapena kuti oyitanira foja ogulitsa malonda afoja nde kuti tikhulupirire kuti ndilomwewa dziko lino pano sungakhulupirire umatha kuona zinthu zikuti izi nzenizeni koma ndithu sidze kuona ngati ndi zenizeni zili zoyikilira nde mwinanso wangoyikilira ndifuna mungondionetsa kuti tsiku lanu likati layambika mukugulitsa foja limaoneka mtundu wanji mwina kayendedwe kanu mmene mayendera kuyankhula kumene mayankhula zimene zijazi ndifuna muziyankhuleno pano chabwino hayi nde ine ndikhala ngati kuti mukundigulitsa ineyo nde muzindiuza pamene chimene chimachitika choti pakakhala timakhala ndi starter starter amene amayambitsa amachita value the tobacco tobacco iyi ndifuna mtengo wake monga let's say kuti monga mitengo inali ya chaka china $3 starter amayamba choncho ndiye kuti mabuyers amayenera kuti apereke afuna mwina aonjezere ku 10 cents kamene 20 cents mapitoko ndiye timayambapo pamakandi tu kukambirana kumene munena chaku chimene chimachitika chicha amakhala kuti mabuyers aja ali ready kuti apereke mitengo imene afuna mwina alipo 6 kapena 7
ndekuti ayala line 7 ndekuti belo $3 ndekuti wina sazingolankhula koma amapeka ma signs mwina chonchi 5 ndikuwuzani chonchi chimakhala chani 2 2 3 4 5 zimakhala chonchi akatele ndekuti wonjezerapo 5 ndekuti 15 meri majire kuno 15 ndekuti udza kuti uyu afuna timpasiyani $3 15 monga for example wanela moja kuti start mongo ndingopatsani chitsanzo murane kuti $3 $1 1 2 3 4 5 6 7 8 10 11 12 13 14 15 16 17 20 21 21 libe ndekuti watampatsa ndekuti amene uja walenga walimbe lifi munandisindira that's what happens zimene mwayankhula mwa nthawi imeneyi tandifotokozerani pang'ono ndekuti $3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 3 14 15 16 17 18 19 20 limbe lifi ndekuti lagula ndimene anapeka mtengo waukulu ndekuti agula ndalimbe lifi ndekuti amene amakhala wagula ndi amene wapereka ndalama zochuluka pamene koma masiku ano oyambirira zidali motani mwayamba kumene kunoku ntchito ikuchitika ntchito iyi imakhala yochititsa mantha ndithu chifukwa nthawi zimene zozo ndekuti ogula ndi azungu okhoka mwina panopa ndibola kuti popeza zidasinda nthakudafe tilipo ndithu ambiri ndi mabayasi koma ndeme amakhala azungu ndi amakutraina ndi mwina zaka zitatu mukadatraina zimakhala zaka zitatu ndithu kudze kuti ali wafika diploma imene ndithu zaka zitatu kuti udzizanena ndithu zimakhala zaka zitatu ndi makhaja kajambaje pena akurenge mujaire tamwesera ndiko lero uzivira mene paje uli manje njokhoka mwina pena akuze kuti simukwanitsa pachoncho ndikuti after masales aje makha kuti super training ndi training tuyayikulu ndithu ku sukulu timakhala ndi masilabasi timakhala ndi mamodu timakhala ndi masubject zimene munthu kuti akhale ngati ntchito imene muchita ayigwire mmakaphunzira zichani kwenikweni kumene ntchito iyi amachita kwambiri ndi azungu amachokera ku Zimbabwe mabwera ili kulimbe I think ndiye kenaka madzadana kuti tsono it's expensive kumatenga anthu azibwera kuno kubwanji tozachita train rambo itrainer azungu amatrainer akuda pang'ono nde matrainer nthu pang'ono basi kuchita develop ka agent kuti kamene kuti tizaphunzitsira timalamula kayendetsedwe kagulitsidwe zimene ndiye basi ndi amati timakhanga tupatsirana koma kuzungula nthu kwambiri ifande kuti tiyenda panopa malaini awawa ndiye kuti mupita mubwererako mupita mubwererako line iliyonse chifukwa muzigulitsa belo limodzi ndiye kuti fojayo amakhala malaini awa umumu amakhala umumu mwaona manambalawo manambala ndi malaini amene uyambira komwe kuja kuli 1 2 3 4 pakana 46 40 ulekeza pakati apo 46 uyo uyambira pamene paso kafika so 46 uko lero mabela amayala malaini mene mujamu ndeti makhala mulaini muno mabaya za makhala chonchi Kerekeze ifeyo mene takhalira muno mutonchi ogulitsa inu mabala ndera amakhamba linaye chabwino ndi mene tikupitirira kucheza ndi Mr. Kamsinkhu kuno ku Lilongwe Auction Holdings Limited akutifotokozera ntchito yogulitsa foja ndi makamba kuti pena umazamva ukamba bara ndi chani kodi zimeneza akamba kuti simbalilime iya ngati bene ena ainu timakhala kuganizira kuti amakhala kukamba kutchula manambala kumapeto amadzatchula amene wagula foja sungadani ndi amene wagula foja tikhalenso tikubwera tipititse kucheza nawo kumva kuti kodi zimayenda motani khalani pomwepo. Tikupitirira kucheza ndi anzathu ogwira ntchito yogulitsa malonda afoja kuno ku Lilongwe Auction Holdings Limited pamene atifotokozera mmene zimachitikira ndi kuphunzira zinthu zambiri ndikhulupirira nanunso mukuphunzira nkhani yake haso yanga chimene chimatibweretsera chakudya tidzichilemekeza amakamba kuti kosaka ndalama susankhayi koma kodyera makobiri nkumene umasankha. Uthenga wanu kwa anthu amene mwina amakhala
ntchito ya anzawo akuiphweketsa kuti inu zimene zicha ole bere ndi yani zimene zicha, uthenga wanu kwa anthu ngati amenewo ndi otani? Iyi ndi ntchito ndithu. Okay. Ndi ntchito yoti amafuna kuti ifatsirire kwambiri. Ndi yoti anthu amanga manyumba imene. Kwambiri. Inu mwamanga manyumba imene. Ndi ntchito yabwino. Kwa basi ndithu ya ndi ntchito yabwino kwambiri. Ndicheza nanu topambali tikamaliza. Ndithu ndi ntchito yabwino. Kuti umakhabe umafunika skill. Chifukwa uyikepo skill yako imene uyikonde ntchitoyo osangoti apo peza ndingofuna dzare koma kuti uyonetseka chidwi chifukwa it's not umakhala kuti pali zambiri zimene umadutsamo terms of you interact with my buyers. It's live, ndi live. Imakhala live yoti sari kuti ngati yambo kuti ukhala pena pakuzi koma ndi live yoti zimene zikuchitika nthawi imeneyo you should understand. Uzimve komanso uchite interact with my buyers ndi anthu oti ndi ma customers oti they're serious. Boma likuona pati pamene popo mulimi akuona pati company imene ikugwira iweyo akuona pati so kumbuyo kusi kuli so many players in the industry akuona inuyo amene mugulitsa fodya so need to be serious about it. Zaka 28 zimene mwakhala mugwira ntchito ndi tsiku liti limene mmalikumbukira ku ntchito? Tsiku pali masiku angapo amene ndidayamba kulowa tsiku landinelo yamba akuti iweyo lowa ukanenelere fodya. Tukuta ngati kuti ndachokamo. It wasn't easy. Ndapita ndikumachiro mene ndimafika pa half apopo ndaona bwana wanga akuti hayi mwachitako ndithu basi nditulutsira pa njira I was relieved. Okay. It wasn't easy. Nangasazi ukamona azungu ajali serious akuona kuti amaka shout what are you doing? What are you doing? You missing me? So uloweze ma signs aliyese uzokuti atija chani mafunika tu ukhale ndi chidwi chachikulu. So ndi tsiku limene adadzati kwabwera president, former president, the late I think Bingu, ndi adati akamabwera ino ndi amene mukhale pa agent. Kubwera so ndi president alipo pano. Akabwera mukhala muli pamene mugulitsa. Sono umene zimakhale muja uli pa spotlight ndi uchite it was easy. So akhanga kuti ndi masiku amene oti zina zimene normal life ndi imene makhalira koma those are the days imene mari pa ntchito iyi umaona kuti koma nthawi imene ndachita bwanji kaya koma kuti asi kuti appreciation ndachita kuti mwachita bwino ndithu mwachita bwino simnachijemera kwambiri simnachita mantha mwagulitsa. That was one of the days imene I always remember. Chabwino. Method. Ndikupitirira kuno ku Auction Holdings Limited ndofuna ndichezenso ndi munthu wamayi. Munthu timve kuti experience yawo ngati munthu wamayi kugwira ntchito imene yonelere ya fodya ndi yotani. Ndacheza ndi munthu wabambo pano ndi munthu wamayi amenenso amachita ntchito imeneyi. Ndikulandireni madam. Zikomo kwambiri. Ino dzina ndi ndani? Ine dzina langa ndine Tonge Msoya. Kunonso Chisambi koma ndine Mrs. Msoya. Kunonso inu mumagwira ntchito yonenera ya fodya. Amandiuza Mr. Kamsinkhu kuti mumapitira ku skulu. Inunso mudapita ku skulu kukapanga zimenezi? Timapitira ku skulu. Skulu yake timapangira soto momuno. Momuno. Amatiphunzitsira momuno ndithu. Imakhala zaka zitatu tophunzira ntchito imeneyi. Chimachitika ndi chani makamaka ku skulu imeneyi? Skulu imeneyi kwambiri timakhala tophunzira auctioneering. Kwambiri umafunika ubwere ndi chant. Chant imakhala ngati ndi nyimbo imene umakhala uzidzayimba poza nenerera za fodya zako zicha. Nde makhala kuti ukusewera ndi ma figures 1 mpaka na 100. Umathawambira 1 up to 100 then umathawambira 100 nkumakwera. Machoncho 199 choncho mpaka ufika pa 0. Mukati
umafunika ubwere ndi chanti ngati kanyimbo kako ndi kuti wina aliyense amatoka ndi kanyimbo kake aliyense amakhandika nyimbo kake kuti ndi chanti changa ndifuna chizimveka chonchi aliyense ndota kamabwera potero munthu wina wakamadzoti akuchantayo ndi wakuti inuyo zimatheka kungomva ameneyo ndi bwana Kamsinkhu bwino ameneyo ndi wakuti bwino inu muli ndi chanti yanu inenso ndi chanti ndikukhulupirira mukutsatira bwinobwino tifuna timve kuti chanti yawo iwowa kapena kayimbidwe kawo kamakhala kotani komanso kuti anthu akhulupirire kuti madamu andi omwewa tandiyimbireni niyo mukati mukupanga mukugulitsa fodya ndi chanti yanu. $2, $10, $2, $10, $10, $11, $12, $13, $14, $15, $2, $16, $17, $19, $20, $20, hallelujah. $2, $10, $2, $10, $10, $11, $12, $13, $14, $15, $2, $16, $17, $19, $20, $2, $21, $2, $30, $2, $31, $2, $3, $4, $5, $2, $35, $36, $37, $2, $30, stankom. $2 star sungan. Ndimene tikuchitira program ya Hustle Yanga kucheza ndi anzathu amene amatipangira malonda afodya. Inu zinakutekera nthawi yatali bwanji kuti mudziwe chanti yanu kuipeza? Inetu zimene zinanditengera kwa zaka 3 ndikuphunzirira. Zaka 3? Zaka 3 ndikuphunzira kuti ndipeze mpaka na chanti chenicheni chokhazikika. Kuti ndikakalowa pa line paja sakajejemeso bwinobwino aliyense azikathaudza kuti uchanta uchi ndi wakuti. Zochititsa chidwi. Ndinu munthu amayi chimene chidakupangitsani kuti mulowe mu ntchito ngati imeneyi. Mwina munthu akayiona khozomati ntchito imeneyi njazi bambo kwambiri. Iniyo chimene chidakupangitsani poyamba kuti mulowe mu ntchito imeneyi chiyani? Inetu ntchito imeneyi namba wisirira ndikalekale ndi pakanthawi. Ndimatha kuwaona anthu akamayankhula pa wireless paja akamapanga akamayitanirira kuti afuna liyambe chaka chimenecho malonda afodya. Peze kati amachanta ndithu ndimati ine chanti iyi siku lina lake ndithu ndizakhale mzimayi oyambirira kumalawi kunoko kugulitsa kufodya. Mulipo azimayi angati amene mapanga zinthu? Ndilipo ndekha. Mzimayi nokha? Ndilipo ndekha. Mudayamba liti? Ndinamba chaka cha 2009. Chaka cha 2009 pamene namba ntchito imene. Chidakulimbitsani mtima ndi chani mutabwera nokha mzimayi kuti ndofuna ndikapange zimenezi? Chimene chinandimbisa mtima nati ngati azibambo akuchanta akugulitsa bwinobwino fodya kodi chimene chingakanike mzimayi ndi chani? Palibe. Chachikulu ndi chidwi. Iwe mwini wako mafunika uyikeponso chidwi. Komanso azibambo acho zikhala nawo pafupi zawafunsa kuti apa mmatani. Mwawafunsa mwemucho umapezeka kuti iwenso kutani ukuphunzira. Ndi azibambo amene tinali nawo anali azibambo achoti otikonda amafunitsitsa nawonso atakhala department imeneyo kuti akhalanso chani kuti akhala mzimayi. Chifukwa ma department ena onsewo aliko ndithu azimayi kuli ma starter kuli azimayi kuli ma growers lab kuli azimayi koma department imene ya ma auctioneers ma azimayi kunalibe. Ndanati ineyo kukukoka naneso ndayesera siku ndikhale mzimayi oyamba kukhala auctioneer. Ndipo zinatheka ndipo anandithandiza kwambiriso kufika pamene ndili lero. Azibambo akenso ndi omwewa mwamuona January amachanta pano. Makhala ndithu pa training yoti training yathu yoti kamapanga poyambirira timakhala tilibe mabelo ajeti timayala zitsulo pano. Kumakhala zitsulo? Timakhala zitsulo timazitenga ngati mabelo yo kamachanta muja uzichanta kuti ukuchanta fodya osati kuona zitsulo koma fodya. Ndoti timakhala ndi azinzathu omwewa ma staff athu amayima mbali ina ngati machani mabias ndoti timakhala tupanga training yathu. Komanso pawekha nthawi zina ukakhala usadikira kuti ndidikire nthawi ya training yokhaija. Komanso pawekha ukamayenda ka uli basi mutumu umakhala ukuta ukuchanta ukamaona mitengo ija ukamaona anthu aja umatha umatenga ngati mabelo amene aja ukumachanta bwinobwino. Inotu ndi ine mwina nkuteka tinekhalako belo la fodya tisakudziwa ndikuti mwapita kunyumba kuona tomato ajezi bakhala pamene wakhala basi mutu umakhala ukupanga zimenezozo chanting chikubwera ukuchanta basi zimakhala kuti unazolowera. Masiku ano oyamba zidali bwanji koma ngati mzimayi choyambirira komanso ngati munthu oyamba kumene? Poyambirira masiku oyambirira zinali zovutira kuti ulowe pa line umakhalabe ndi tense sinanga kuyambira umakhala ukuona mabias pala azibambo akuluakulu mabias ma stakeholders onsewo kwayang'ana imakhalabe choyambira kuti kodi apa pasindira kuitsa kodi sindiphonya munthu koma no ukalowa pamene cha ndi confidence uyiwale china chilichonse kulakwitsa is part of the game. Ndimene zimayendera suti aliyense even qualified akalowa pa line paja suti angakhale 100%. Pena pake komene apo kuti wamisa wina wake amadandala ati mwandimisa simundiona umampanga sole tiye ndibwerezeso belo licha tipangeso puti apo.
kuyenda uko ulendo tsiku likamata ndiye kuti mwayenda mukafika kulumbatsi inde kuropa mukamabwerera zimakhala motani komanso chakudya ndiye kuti mmadya chotani chifukwa madya bwinobwino kunoko chakudya tikachoka kunoko tikaenda tikafika kunyumba timafikira kusamba tisamba ndoti ukhakayi kenako uyamba kuona ziwiri zitatu kuti monga nganzimayi sungangokhaliratu kuti ndawe liko ntchito ndingokhala zonse ndidikire medi ayi umayisesabe kuti ugwire besi ati zapakhomo zimene ungathe kukwanitsa munomwe timakhala ndi ntchito yathuyi tinayizolowera sitimamvanso kutopa ma first days inde ife titakhalitsa chisireni since I think it was July since we closed the season tikabwera tikamba January fansika timasegura April tikasegura April ma first week imakhabe ngati tikumvabe kulemera pamwe komano second week we are used timakhala bwinobwinonso popanda chinaiso chovuta kugwiranso bwinobwino tosamvanso kutopa. Mama ine ndakunyadani kwambiri pala azimayi koma amene mwina amadziyang'anira pansi kuti izi sindingapange izi atasire abambo ndamene abwino panga izi inu mwagonjetsa zinthu zonsezi nkufika pamene mulipa uthenga wanu ndorani kwa amayi ngati amenewo? Inetu uthenga wanga ndoti pano ofunika kuwalimbikitsa azimayi kuti palibe ntchito chimene chingatikanike munga ife azimayi tisamazionere pansi chimene zibambo amapanga ifenso titha kukwanitsa palibe chotikanikisa chachikulu ndi chidwi nake ife tikepo chidwi kwambiri chimene chimafunika chifukwa tikakhala ulesi ntchito zambiri ndoti sitigwira tikati zingolimbirana m'maofesi sizitheka aliyense amafuna kakhale pa mpando pa kompyuta koma sizingatheke mulungu anati ngaliyense posiyana ndiye chachikulu choti tikepo chidwi ntchito zomwezo zibambo amagwira ifenso tiye tikepo chidwi titha kukwanitsa bwino palibe chokanikitsa usilikali amakamenya bwanji nkhondo azimayi pamenepo ndiye ife kugulitsa fodya ungatikanike ndetu palibe chimene chingatikanike even tili ndi mabayers achizimayi amalowa pa line bwinobwinonso akuti usilikali amakachira bwanji asilikali achizimayi anaona zimene zikola zati inenso nkhozo kwanitsa nkhani yake haso yanga sitikungokamba bwina kungooneka za ntchito imene ichitika komanso ndikhulupirira ichi chikutisuntha enafe amene tikuona amene timadziona ngati sitingapange kena kalikonse. Ndakuthokozani mayi wanga. Nzikomo kwambiri. Ine ndi Sungana Ndisiliya mmene mundimene tachitira mtsiku la lero program ya haso yanga. Kumbukirani haso yanga timayenda nkumapeza ntchito zosiyanasiyana zimene anthu amachita chimene chimabweretsera mchere chimene chimaonetsa kuti iwowa ndi awawa akhala pamenepa akukhala moyo akudalira chimenechi. Tsiku lina tidzapezeka kumeneko kucheza nanunso kuti tione kuti haso imene mapanga ndiyo tani.